kepha pen nangtum nangchetong, tongsokot nangchetong thai apot. Lapen nelitum dak pini songni si do. Ahokpet abangke nelitum longri kreni Sar Habe Amei lapen Honghari a-committee, a-central committee pen chenglok, Aro Amei kadokave sitame do-etlo. Lasi nelitum nangtum aphan chohang ke lahelo. Alamthe abangke Sikari Tisso aphan kosonsi arlong hom nangkok ma pu athepi, lapen ako nelitum Karbi Anglong angkangpi arat aphan lagi pudam ta kali, Sikari Tisso inut aphansi pudam. Athe ladak alang abangke non abangke East West chedam nangne, chevang nangne pu ta alang ningjedetlo, lapen recho ta nangne pu ta ningjedetlo. Sitame Sikari Tisso alangli chematha ni apotlo. Athe Rongkhang pensi alang ta kedam, lapen isi alang dodamkok. Lapen non abangke alang haladak keklem kedam. Kakri apun kali ta kakri ta klemlo, Himasar apun kali ta Himasar ta klemlo. Lapen longri kreni abe atum aphan haladak 2022 aningkan, 2022 aningkan sitame haladak abangke kopilo, Oklang Prai. Rongkhang pen habe atum vangpo, Oklang Prai dak nangklem tap nangklem pui. Sitame hala ta nelitum kosonsi keklem tap. Athe Karbi Anglong angkangpi abojar kethenei pulote Diphu. Pulote dak ta hithi pamjai pine pusi haladak Diphu along ma gaonbura atum pen chingvai chingsai si halatum si boha nangkechak, halatum si hor ketun han ketun soteng si nelitum kedam. Lapen labangso akangsai along sitame nelitum abatai tin ta thanpon konglo, Rongkhang pen damlo, ladak longri kreni pen damlo pusita kangsai ke kachephai pu ke Kosor Hari kedeng ke Hima longri asar dak ke ta thandaklo. Te Hima asar alongri asar ke Joyram Enghi, alang kedo ke Volongkom Aji, thandaklo kaita. Sitame arju thekthe. Volongkom Aji along longri asar do ta arju thekthe, alangsi longri asar ta kechikrong. Alang ke Boramura amonit, kosonsi longri asar chikrongpo. Lapen ahokpet abangke Karbi customary law along ke Borgaonbura atum ke chonghu chonghi bisar kidar ke nangbisardun aron ave. Alang aron keklem ni te government along, komane osomar bat avedet tho, pine avedet, lahai ketok pidun abangke Borgaonbura akam nelitum badha dunde. Sita ladak Karbi customary law alongsi kechokche aphan sinem dokok ta sinem nangkangsaidun. Ha kakre aphan cha nangkemandun lake a-ot ta kali, aron ta kali, kabisar longji abang ta kali, laso apotsi Sikari Tisso aphan ke ahem arlong hom dam nangkok. Lapen kisiman atum dak matha tahai, Sikari Tisso pen thang compromise avepin, chingvai avepin puta komane matha tahai. Sita kosonsi kachingvai alang, alang ke nelitum aphan kachingvai along tin sita nangkapinre, along tin sita nangkabadha, lasi kikhi charpat kedam charpat. Laso dokok apotsi alangphan abangke klem nangkok. Lasi alangli chematha ne chematha the ne labang aphi alamlo, sita alang chematha thek pulote inut alai kesa ne chokchelo ba chok chematha thek pulote alang mo alang methangsi chinipo. Sitame nelitum longri kreni pen kamatha dam abangke nelitum ahokpet dak pen kedamle hadak bisar chephem puta kali, kaita thandaklo, news tin ta thandaklo, Bidya Sing Engleng aphan kangsaiji along ke muthe ingsai rappet nang puta hangbomlo. Alangli news along chinidundedetlo ne, mate Diphu ta abang avedet ne, kethek ta theklongledet ne, koson ne nelitum chinine. Sita alangphan ta kehang he, alangphan sunglor kalilo. Nelitum along hadak hamphang do, hamphang 13 nelitum along nangkacherapdun do, te Sikari Tisso konatlo kedo. Lasi alang menmen achot tutlo, dak abangke bisar chut-etlo, ionvet avo batai thom phli that-etlo, choklo nelitum kroidun-etlo labang. Lasi alang kechokche aphansi arlong kehomlo, labang helo nelitum kepachinilo the, kechokche alam ke lalo, kedak ke kikhi charpat ke kam, kedam charpat, bang aphan kevat, bang aphan kachonghu, laso abangke la Sikari Tisso si amethang si adailo apotsi nelitum arlong kehom dam atum ke, nelitum ke thandaklo, mane alangsi kechokche chini pulote mo chingvai longji mane apor adim ne alangsi vangpo ta belek alam sita nelitum ahin pen ke arlong kehom dam nangkok ke alang kechokche thedung apotsi hom dam nangkok. Lasi pachini. Tunan ninglo aning aklong pen katam pen ninglo. Sigi tum, Karbi Honghari lapen Karbi Sar Habe Amei, berapa pen itum, press release pinangkok alam ninglo. Kedamtang tarik 10 itum Karbi Honghari Amei pen nang isi teklak dunlo. Akehai Bidya Sing Engleng, keja kachokche alamthe aphuthak pen bisar bidar laso aphuthak kachepangte program pini, pini pen isan sami alam asapso kedak ladak tangte, je non lephrang jong longri kre-hini Sar Habe Amei ahin pen kethan pon kejong pon laso ateng alam abangke nelitum ta aphrang pen aton alam abang chinine sitame lapuson lasonsi alangli a-ot adur lapu tangte alangli ke batai batai si Karbi aron jutang jubat mate nim rokom mate bisar bidar kakhinde mate Karbi customary law along bisar bidar ahemphu atum aphan Habe Haren Rimbu lapen abangke Senot Miji pen chenglok longri asar longpat asar atum aphan alangli kakhinde abang lo. Lasi alangli laso kakhinde ajoine si alangliphan hala tarik 4 Bidya Sing Engleng aphan bisar nangji pu adim ta alangli menmen laso aphrang jong tarik 2 alang bisar damdetlo. Lake alangli ke bisar dam kechokche keklem kechokche kethenei lo. Thangbang ma alangli ke inut kakre pancha pu ta kali, lapen abangke alangli inut longri asar pusitame alangli ke longri asar ta klemdet hapu sorkari anatthu ta alangli sorkari borkam ta klemdet, inut amonit si alangli hini hini akam keklem lake sorkar aron pen ta ave. Lasi alangli klemtap klemphru asonsi nelitum chingdamlo. Lasi alangli nelitum kethek nelitum kamatha abangke alangliphan menmen arlok me damthip kosonsi nelitum mathalo. Lasi halaso Sar Habe Amei atum ta asapso tong-ong chelo. Lasi non atum ta chokche chelo, alamsi paklanglo. Tebon sitame non chini pame aphi ke je alangliphan Sar Habe Amei atum batai batai ta alangli batai li an alangli mane kelang rem mate kakhinde ason dokoklo. Lasi laso apotsi alangliphan batai batai ke map un-elo pusi alangliphan menmen sitame alangli hem along mona chenglok alangphan halong kerekam akam akam pen dokoklo. Lasi non amat sitame nelitum lake damtang tarik 12 along je pupu longri kre-hini Sar Habe Amei pen pu Sikari Tisso nanglitum non amat chingvai chingsai ra nanglitum compromise kori non, athema alang ilitum la bisar bidar aphuthak ilitum nim rokom pen chenglok jutang jubat pen chenglok kadokave dhorom aphuthak anta ilitum kejapon mate kejapon atum lo ilitum kachekrong pen lahai keklem kedam si ilitum paphrang ponlo. Lasi ilitum jongsi lapuson alam charvo saiduk lote Karbi arat atum nangmahang nangmahang ilitum krongpo. Lasi laso alam aphuthak nangli matha thipin pen nelitum Karbi Honghari along sitame nangli thang abirta ta ave. Je neli kechokche dolo ba chokchokche sita kadokave chingvai rap pen nangpu alangli kachikut birta ave. Sitame Karbi longri kre-hini Sar Habe Amei pen Honghari Amei atum abangke itum angbong itum chithan-et pen non lang dam pen ardi lin-etlo, alangli helo kechokche kethenei lo, alangli Karbi anim rokom kapavir, Karbi anim rokom atovar akaprek anatthu keporhi aphan kaporhi amonit lo. Lasi lason amonit abangke arlong kevek pen chenglok alangliphan dak Karbi akhei along ke lapuson amonit kavedet nangji aphansi nelitum matha thuronglo pusi neli pini a-media along lamthe chepaklang-iklo, kardom.